Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа. Астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уажәы иааркьаҿны уаха ҳаззааҭгыло атема хадақәа ртәы. Жәлар реизара асессиа аилатәараҿы ақыҭанхамҩа азакәан рыдыркылеит аҵыхәтәантәи аԥхьарала. Аҭоурыхҭҵааҩ, ауаажәларратә усзуҩ Станислав Лакоба 70 шықәса ихыҵит. Аҟәа аусура иалагеит жәларбжьаратәи аӡынтә школ ашықәс арҵаҩы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа инапынҵа инақәыршәаны, аԥыза-министр Александр Анқәаб дазыӡырҩит атәанчахәтәы фонд ахантәаҩы Денис Гәлариа иҟаиҵаз адырраҭара. Уи иазкын Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа хазы игоу акатегориа иаҵанакуа 20% ртәанчахәы ашьҭыхра азҵаара. Атәанчахәы ашьҭыхразы шықәсык иныхтәуп 83 миллион мааҭ аԥара. Денис Гәлариа иҳәеит афонд абиуџьет шынагӡоу 104% инарыцны. Аԥыза-министр атәанчахәтәы фонд анапхгаҩы дҵас ииҭеит ианаамҭоу ашәахтәқәа ршәара аграфик рыҽҭарыгӡаларц. Ари амчыбжь азы ауаажәларратә палата алахәылацәа рыҿҳәара нҵәеит. Дара алхын хышықәса ҳәа. Убри инамаданы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала ишьақәирӷәӷәеит ауаажәларратә палата алахәылацәа. Уи аилазаараҿы иҟоуп Асҭамыр Адлеиба, Роберт Ашба, Роман Гериа, Сакрат Џьынџьал, Гәли Кьычба, Людмила Лолуа, Оҭар Ламиа, Вараздат Минасиан, Леонид Осиа, Давид Ԥилиа, Ҭемыр Ԥиԥиа, Александр Страничкин, Низам Хапат. Урыстәыла иазгәарҭоит Аԥсадгьыл ахьчаҩ имш. Ари ахҭыс инамаданы, Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәыла Ахада Владимир Путин ихьӡала ишьҭит адныҳәаларатә шәҟәы. Аслан Бжьаниа Урыстәыла аҭынчра аиқәырхаразы фырхаҵарала арра маҵура зхызгои Владимир Путин ирзеиӷьеишьеит аиааира ҿыцқәеи, агәабзиара ӷәӷәеи, аҭынчреи аманшәалареи. Аԥсадгьыл ахьчаҩ имш аҽны Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра адныҳәаларатә шәҟәы дәықәнаҵеит Урыстәыла адәныҟа аполитикатә усбарҭа анапхгара рышҟа. Аԥсадгьыл ахьчаҩ имш инамаданы, Урыстәыла Ахада Владимир Путин адныҳәаларатә телеграмма лзааишьҭит Сталинградтәи аибашьра иалахәыз Аԥсны инхо Валентина Шульгина. Илзеиӷьасшьеит агәабзиареи аманшәалареи. Уи ателеграмма ашәҭқәеи Валентина Шульгина илиҭеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа ахаҭарнак. Сынтәа Валентина Шульгина илхыҵит 101 шықәса. Имшира азгәеиҭеит апрофессор, аҭоурыхҭҵааҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадырра аусзуҩ, ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Станислав Лакоба. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аиубилиар дидныҳәалеит. Ахәҭакахьала адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп. Шәара аҭоурыхҭҵаареи аҟазареи русхк анаҩс шәхы аашәырԥшит ауаажәларра политикатә ус аҟны, шәлагала дууп аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭра ақәԥараҟны. Аҳаҭырқәҵара иаԥсоуп Аԥсны адоуҳатәи, аҭоурыхтәи, акультуратәи ҭынха аиқәырхараҿы шәџьабаа. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, ақәҿиарақәа ҳәа азгәаҭоуп атәыла ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аҭоурыхҭҵааҩ Станислав Лакоба ирамш убасгьы идиныҳәалеит Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны имҩаԥысит апрофессор Станислав Лакоба 70 шықәса ихыҵра иазкыз аҵарауаа реизара. Ицәажәоз иазгәарҭон иара аҭоурыхҭҵаараҿы илиршахьоу шмаҷым. Ирҳәон Станислав Зосим-иԥа Асоветтәыла архивтә усбарҭақәа рҟны Аԥсны иазкны ииԥшааз аматериалқәа ирыбзоураны харада ибжьарӡыз аԥсуа интеллигенциа, егьырҭ ауааԥсыреи рҭоурых ашьақәыргылара шалыршахаз атәы. Аҵарауаҩ илшамҭақәа рзы ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Станислав Зосим-иԥа Лакоба ҟазшьала, аиаша сҳәап, иахьатәи аҭҵаарадырратә конференциа амҩаԥгара дазыразымызт. Избанзар, уи иҭахӡам мыцхәы ауаа рҟны са исылшаз, иҟасҵаз ҳәа аӡә дахцәажәар. Иара ишеиқәашьоу еиԥш, есқьынагьы усуроуп. Иара ишеиқәашьоу еиԥш, есқьынагьы ирҵаҩра, иааӡара усоуп хықәкы хадас имоу. Станислав Зосим-иԥа алекциа данаԥхьо ауниверситет аҿы, илекциа иарбоу аамҭа мбаӡакәа, иузгәамҭаӡакәа инҵәоит, аҭоурыхтә хҭысқәа реишьҭагылашьа мацара акәымкәа, алогикатә ҵак аҵаҵаны, уи ала изызҳауа аҵарауаҩ қәыԥш диааӡоит, уи ала аԥсуа ҭоурых иаҳа амҽхак ҭбааны иҭуҵаартә еиԥш алшарақәа уиҭоит. Ҳаҭыр зқәу ҳиубилиар Станислав Зосим-иԥа, кыр шықәса инеиԥынкыланы аԥсуа ҭҵаарадырратә наукаҿ иара иазааԥсахьоу, аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәгылара, анаҩстәи аҿиара аамҭазы зџьабаа рацәоу, еснагь зхатә гәаанагара змоу, уи аҳәараҿы агәаӷь аазырԥшуа ауаажәларратә аҳәынҭқарратә усзуҩ ду, Гагра араион ахадареи, хаҭала Гагра араион ахада ихьӡала гәыкала ишәыдаҳныҳәалоит иахьатәи шәиубилеи. Ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, ишәзеиӷьаҳшьоит анҵыра ду, агәабзиара зцу, иҭабуп даараӡа ҳәа шәасҳәар сҭахуп хаҭала сара шәлагала ду азы. Иара убас аԥсуа сахьаҭыхҩы ессир ду Александр Чачба ихаҿсахьа зну аԥсар гәаларшәагас Гагра араион ахада. Спасибо. Моя студентка. Да, да, вот как они вас. О, о, да. Спасибо. Благодарю. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәара. Адепутатцәа аҵыхәтәантәи ахԥатәи аԥхьарала ирыдыркылеит ақыҭанхамҩазы азакәан. Амҩатранспорт машәырқәа зыхҟьо амашьынарныҟәцаҩцәа рҭакԥхықәра ашьҭыхразы азакәан апроект актәи аԥхьарала ирыдыркылеит. Ари азакәан апроект апарламент ашҟа инаишьҭит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Ирыдыркылаз азакәан аҟны иарбоуп амашьынарныҟәцаҩ аршаҳаҭга имхра, мамзаргьы 50 000 мааҭ ахарԥса иршәара. Ари азакәан апроект алацәажәара иацҵахоит апарламент аилатәара аҟынтә Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Жәлар Реизара аилатәара амш хәаԥштәаҿ иқәгылан 26 зҵаара, урҭ рахьтә апроектқәа быжьба ирыхцәажәашаз адепутат Резо Занҭариа дахьыҟамыз аҟынтә амштә хәаԥштәы аҟынтәи иқәган. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аҟынтә Аԥсны аҳәынҭқарра аӡбаҩцәа рквалификациатә коллегиахь ахаҭарнакцәа ралхразы ақәҵара апроект алацәажәарала ихацыркын аилатәара. Аӡбарҭатә мчхаразы Аԥсны аҳәынҭқарра аконституциатә закәан инақәыршәан, адепутатцәа Алхас Ҳагбеи Алмас Акабеи ркандидатурақәа ықәыргылан аӡбаҩцәа рквалификациатә коллегиа ралаҵаразы. Иара аамҭа иамаҵ, убри азыҳәан иахьа ҽазнык абри азҵаарахь ҳхынҳәыроуп. Раԥхьаӡа сара исҳәарц сҭахуп, абра ҳара ҳколлега Акаба Алмас Даур-иԥа ихьӡ сҳәар сҭахуп. Аус шиуагьы жәдыруеит, аилкаара шимоугьы жәдыруеит, азинхьчаратә факультет далгеит, зегьы нас иахәҭоу зегьы идыруеит, дагьыҟан. Ҽазнык сшәыҳәоит, абра даҽазнык далаҳхырц. Алхас Ҳагбеи Алмас Акабеи аквалификациатә коллегиа ралаҵаразы адепутатцәа зегьы еицҿакны рыбжьы арҭеит. 10 шықәса ҵуеит аконтрольтә палата аус ауеижьҭеи, уи аамҭазы хантәаҩыс дыҟан Роберт Аршба. Уи иҿҳәара анца, имҩаԥгатәын аиҭалхрақәа. Жәлар Реизара адепутатцәа ахәаԥшит Баҭал Аҩбеи Асҭамыр Аргәыни ркандидатурақәа. Адепутат Беслан Ҳалуашь иҳәеит, апалата уаанӡатәи анапхгаҩы ԥсыцқьала аус шиуаз, ирылдыршазгьы шмаҷым. 10 шықәса рыҩнуҵҟала ирацәаӡаны агәаҭарақәа гәаҭан, аконтрольтә палата ринициативала ирацәаӡаны азакәанқәа ԥсахын, аминистрцәа реилазаара рықәҵарақәа ԥсахын, афинанстә система, аҳәынҭқарра аргылараҿы, афинанстә система адисциплина арӷәӷәараҿы аконтрольтә палата ирацәаӡаны аус ауит, инеиԥынкыланы 10 шықәса рыҩнуҵҟала аус зуа аиҳабы Роберт Аршба, сара сыхәҭакахьала иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Иара иҩызцәа рызегьы еидгыланы ибзиаӡаны аус руит, аха иааит аамҭа, аконтрольтә палата азакәан излаҳәо ала, алхрақәа иҿыцу аиҳабы аконтрольтә палата иалхра аамҭа ааит. Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба ҭабуп ҳәа иеиҳәеит аконтрольтә палата ахантәаҩы Роберт Аршба лыҵшәа бзиалатәи аусуразы. Аконтрольтә палата еиҳабыс зкандидатурақәа нашьҭыз Баҭал Аҩбеи Асҭамыр Аргәыни ҭабуп ахырҳәааит рыгәра ахьыргаз. Иҳалшо зегь ҟаҳҵоит ҳаԥсадгьыл амаҵ азуразы ҳәа азгәарҭеит дара. Шәколлегацәа ааԥхьара ансырҭ, абас инсыдыргыла, сԥышәа сазхәыцны, издыруа ахәыҷы исылшо, исылымшо ҳәа икапанны, ақәшаҳаҭра ҟасҵеит, егьи аус шәнапы иануп. Адепутат Наур Нарманиа иҳәеит, апалата анапхгаҩыс аҩныҵҟатәи аус бзианы издыруа ауаҩы ихьӡ ҳәазгьы шыбзиаз, иара апалата аҟынтә аус зуа далахәызароуп алхрақәа рҿы ҳәа азгәеиҭеит. Иаахҵәаны исҳәоит, аусура убри аганахьала аус зуны аԥышәа змоу, иара, мап, Иҟами уа аусзуҩцәа, ами, уара аус зуа, иара аконтрольная палатаҟны уаҳа аӡәгьы дааӡами? Аԥышәа змоу убри аганахьала ҳәоуп исҳәаз сара. Уи уажә зхы, зегьы-зегьы рхы бзиара рганы, даҽакала еизнеиуазар ауеит, аха са сакәӡам иаҳа изыцәшәатәу, сара сгәаанагара сҳәеит, сақәиҭуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ауаҩы ԥышәа иманы дыҟазар иаҳа сгәы ҭынчуп ҳәоуп исҳәаз. Анаҩс имҩаԥган маӡалатәи абжьыҭара, акандидатцәа аӡәгьы изхашаз абжьы имоуӡеит, абасала апалата ахантәаҩы дырзалымхӡеит. Иҳәатәуп аконтрольтә палата аудиторс Роланд Пабба иҟаҵаразы ишақәшаҳаҭхаз адепутатцәа. Аԥсны ақыҭанхамҩа ҳәаа ақәызҵо азакәан апроект аиҭакрақәа ралагаларазы адепутатцәа ирыдгалан. Атәыла ахада жәлар реизараҿы еснагь ихаҭарнак Анри Барцыц иҳәеит, абиуџьет аҟынтәи 5%-к уахь ишдәықәҵахо. Анри Барцыц иазгәеиҭеит, атәыла анапхгара ари ахырхарҭа еснагь адгылара шазыҟарҵало. Причём при формировании бюджета мы даже можем определить конкретные приоритетные направления развития сельского хозяйства и уже под конкретные проекты направлять все эти бюджетные денежные средства. Вот я хочу обратить ваше внимание, мы, администрация президента не возражает, всячески поддерживает эту инициативу. Просто механизм предлагаем немножко иной, без нарушения бюджетного законодательства. Адепутатцәа ирҳәон ақыҭақәа реиқәырхаразы ақыҭанхамҩа ахаҵгылара шаҭатәу. Азакәан апроект зегьы раԥхьа иазырхазароуп аҭыԥантәи аалыҵ ахьчара, уи аџьармыкьахьы анагара, зус иалаго анхаҩы ацхыраара иҭара. Аҳәынҭқар иахьа ирыцхраароуп ашәыр еиҭарҳаратәы, иахьа абас, ахьӡи арахә рааӡаратәы, ҳрыцхрааратәы аҭагылазаашьа иахьа иҳамоуп. 5%-к уи аԥара иҟанаҵо, уи иҳалацәажәоит, иаҳҳәеит, аха иахьа ҳара ҳҳәынҭқарра азыҳәан уи имаҷуп, иахьа иҵегь ирацәангьы иҭахуп, аха иахьа ҳҳәынҭқарра иалшогьы ҳа иаҳдыруеит, аха усҟара изалымшогьы иаҳдыруеит, аха ажәлар рышҟа схы арԥшны исҳәар сҭахуп, изларҳалшо ала абас ҳрывагылоит, дара ирылшозар, убри азы апрограмма иахьа иҳадаҳкылоит. Иахьа ақыҭанхамҩа аус шауа жәбоит, даара ишылаҟәу аҩаӡара, аха иахьагьы иаланагалоит, иахьагьы иаланагалоит аԥсыӡкра аҟынтәи, ажь ааӡара аҟынтәи, иахьатәи аамҭа азыҳәангьы адгьыл ахә иаиршәо, убри ақыҭанхамҩа иахьагьы иаланагалоит, ҳбиуџьет араион аҿоума, иахьагьы иаланагалоит. Изхысҳәаауа, абри азакәан аус ауртә иаҳзыҟаҵар, ари макьана уажәы аҩбатәи ауп аԥхьара, иаҳзыҟаҵар, иара иаанагаӡом иааиуа ашықәсала иаразнак убри 5%-к цоит ҳәа. Уи иҩтәуп апрограмма, салалан исҳәаӡом, аха аԥхьаӡа инаргыланы ақыҭанхамҩа адгьыл аганахь уцәажәозар, иара ҳадгьыл анализ ҟазҵо алабораториа ҳҭахуп. Иахьа акы еиҭауҳауазар, программак ҟауҵозар, ажәытә ишыҟаз еиԥш, абра абри сҭахуп ҳәа ус иҟауҵар ауӡом, иахьа аҭагылазаашьа ус иҟоуп. Ари актәи ашьаҿа акәзаргьы ауеит, ԥхьаҟа ԥшӡала хәыҷык ҳбиуџьет амчгьы алшо, амчгьы ауа иҟалар, еиҳа алшарагь рацәахар, иара убри аԥара иазоу ҳашьҭоу, абыржәы ишаҳҳәаз еиԥш, 250 миллион рҟынӡоуп иахьыҟоу. 250 миллион рыла ақыҭанхамҩа аҭагылазаашьа бзианы иузыҟаҵаӡом, зегьы беиахангьы изыҟалаӡом. Аха иахьа иҳамои, иаԥаҳҵои даараӡа изеиԥшӡам. Иахьа иаԥаҳҵо ҳауаажәлар ирыхәоит ҳәоуп абри нас ҳзалацәажәо, убри аҟынтә адгылара зегьы ааҳарԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари ҳазлацәажәо раԥхьаӡа инаргылан ҳара ақыҭанхамҩа ашьҭыхра ҳҭахызар, иахьа аԥсуа қыҭа аиқәырхара ҳәа ҳгәы иҭоуп, дарбан алхрақәа ааицыԥхьаӡа убри ҳалацәажәоит зегьы. Сара сгәаанагарыла иахьа имаҷуп ари 270 миллион ақыҭанхамҩа азыҳәангьы акгьы аҵанакӡом, аха иахьа иоуа аҭагылазаашьа еиҳа еиӷьнатәуеит ҳәа сгәы иаанагоит убри. Ари азакәан апроект акыраамҭа иалацәажәон адепутатцәа, иҳәан, иарбан хырхарҭазаалакгьы арҿиара шхадоу, ақыҭанхамҩа ашьҭыхра априоритеттә ҟазшьа шаҭатәу. Ақыҭанхамҩазы азакәан апроект аҵыхәтәантәи ахԥатәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит адепутатцәа. Иара убасгьы адепутатцәа аиҭакрақәа аларгалеит арепатриациа афонд абиуџьет. Избанзар, атәыла анапхгара адгьылҵысра ахьыҟалаз Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи гәыҳалалратә цхыраарак аҳасабала аԥара дәықәырҵеит. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа иҳәеит, ҵыԥхтәи ашықәс аҟынтәи ииасыз аԥара нханы ишыҟаз, уажәы уи ахархәара азыруит. Ари резерв ҳәа уалацәажәар ҟалоит, избан акәзар, иабаанагеи резерв ҳәа азҵаара цәырҵуазар, иаҳҳәап, абри Ҳара иҳамаз 50 миллион иарбаз ахәыҷқәа хҩык инареиҳаны аҭаацәараҿы ацхыраара Аԥсынтәыла иқәынхо ираҳҭо, убра 14 миллион алоуп. Насгьы ҵыԥх ҳара аԥхынтә лагер ҳәа ҳгәы иҭан ахәыҷқәа раагара, Ҭырқәтәылоума, Шьамтәылоума, Нхыҵ Кавказ, иамуӡеит, избан акәзар, нас ачымазара ирыхҟьаны, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, убрагьы ҟәрышьқәак иҟаз рахь ашықәс ахьиасыз, нас ажәалагала аныҟала, хымԥада, ҳара ҳганахьала ҳара изысҳәо, избан акәзар, ҳара ҳусурагьы ҳџьынџьуаа ҳаидҳәалара хәыҷык ацхыраара раҳҭаратәы азыҳәаны, ҳаргьы ҳақәшаҳаҭуп, хымԥада, шәара. Адепутатцәа алацәажәан актәи аԥхьарала ирыдыркылеит амҩадуқәа рҿы амашәырқәа рыԥхьарҟәҟәааразы азакәан апроект. Уаҟа ахәҭакахьала иазгәаҭоуп арыжәтә ыжәны амашьына аԥсҟы зкыз ауаҩы аршаҳаҭга имхра, иара убасгьы 48 000 мааҭ аԥаратә хараԥса иршәара. Адепутатцәа ирҳәеит азакәан еилазго иахьырхәразы уаҳа ԥсыхәа шыҟам. Ари азакәан апроект аус адулара иацҵахоит аԥхьаҟа. Асессиа аилатәараҿы адепутатцәа ирыхәаԥшит егьырҭ азҵаарақәагьы. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Роберт Ламиа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа имҩаԥысит аҩбатәи жәларбжьаратәи аӡын ԥшкол «Ашкол арҵаҩы» апроект аартра. Ари аидеиа Аԥсны аҵара министрреи арегион бжьаратә клуб «Ашықәс арҵаҩи» еицырзеиԥшуп. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсныҟа иааит Урыстәылантәи арҵаҩцәа, ааӡаҩцәа, аметодистцәа, аконкурс «Ашықәс арҵаҩы» алауреатцәа. Хәымш арҵаҩцәа рзы имҩаԥыргалоит амастер-классқәа, асеминарқәа. Апроект аусура алагара иазкыз аиԥылараҿы дықәгылеит Аԥсны аҵара министр Инал Габриа. Аҩбатәи жәларбжьаратәи аӡынтәи ашкол «Ашықәс арҵаҩы» захьӡу апроект хацыркын Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҟны. Уи шымҩаԥысыз дазааҭгылоит ҳкорреспондент Лаура Қаԥшьԥҳа. «Ашықәс арҵаҩы» захьӡу жәларбжьаратәи аӡынтәи ашкол хацыркын амастер-классқәа рыла. Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҟны шьыжьы инаркны Урыстәылантәи иааз аспециалистцәа рыҽшаны аҵаҩцәеи иара убас арҵаҩцәеи рзы аурокқәа мҩаԥыргон. Еиуеиԥшым аҿырԥштәқәа, узырхәыцуа азҵаарақәа, аинтерес змоу аҭакқәа, апрактикатә усура уҳәа апрограмма акырӡа иҭбаауп. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы ахимиеи абиологиеи рмаҭәарқәа рзы аурокқәа мҩаԥыргон. И зелёный, и чёрный чай получают с одного и того же кустарника. Слышите, ребята, из одного и того же куста. Также зелёный чай является средством от усталости и некоторых болезней. Также содержит различные биоактивные вещества, микроэлементы и витамины. Здесь 20 человек. Это всё победители конкурсов «Учитель года». В рамках вот этого движения «Учитель года России» мы здесь работаем. Мы представляем шесть предметных областей, поэтому здесь, собственно, сейчас параллельно идёт работа в шести секциях предметных: физика, химия, биология, география, начальная школа и математика. В рамках каждой секции предполагается четырёхдневная работа. Причём первые два дня посвящены занятиям со школьниками. Вот как сейчас за моей спиной идёт как раз одно из таких занятий. Это, кстати, новаторство, потому что в рамках первой школы год назад мы проводили только занятия с педагогами. Ари акласс аҟны еиуеиԥшым аелементқәа, урҭ злашьақәгылоу, иара убас ачаи аҭоурых, иара хәарҭарас иалоу иалацәажәозҭгьы, уи аамҭазы даҽа класск аҿы абиологиа амаҭәар рыман агәабзиара атемала. Ахәыҷқәа активла рхы шымҩаԥыргоз ала иубарҭан атема даараӡа ишыргәаԥхаз, уимоу, ишыхнахыз арҵаҩы изнагашьа. Приём называется объятие. Подними правую руку, а левую опусти. Итак, правую руку мы поднимаем и вот так кладём. Обними. Да? А левую вот так. Да? Почему? Мы замыкаем друг друга, хлопаем друг друга и желаем здравия. Будь здоров всегда. Иахьа ҳара иҳаман аурок биологиа, уи сара даара исгәаԥхеит, избанзар арҵаҩы иаҳзеиҭеиҳәеит еиуеиԥшым атемақәа. Уи сара даара аинтерес сыманы сазыӡырҩуан. Иахьа иарбан зҵаарақәоу ишәиҭоз арҵаҩы? Ҳара азҵаарақәа иҳаиҭон ауаа рахь иаҵанакуа, насгьы ауаҩы аӡыжәра иԥырхагоума, мамзаргьы акрыфара иашаны ишаҭаху. Темас ишәыман агәабзиара. Бара бгәанала, агәабзиара аиҷаҳара азыҳәан иҟаҵатәуи? Ауаа иангылоу абаҩрҵәыра ҟарҵароуп, насгьы аӡы ржәыроуп, убри ашьҭахь 20 минуҭк анҵуа, ибзианы акрыфара аҭахуп. Ҳазнагашьақәа еиԥшуп, аха иҟоуп аиԥшымзаарақәагьы ҳәа азгәалҭеит аурок даназыӡырҩы ашьҭахь Ешыратәи абжьаратә школ адиректор Фатима Сақаниаԥҳа. Ара рхы иадырхәоит атехнологиа, нас апроектор ҳәа изышьҭоу, уи ашколқәа зегьы рҿы ари аҩыза атехника ҳамаӡам. Нас ус аурок шымҩаԥырго, нас еиԥшуп, ҳәарада, амаӡам, нас аха абри иаҳа атехника ухы ианаурхәо, иаҳа ахәыҷқәа рзынгьы аинтерес иаҳа иамоуп, иаҳа даҽакала иазнеиуеит ҳәа сгәы иаанагоит ахәыҷқәагьы. Ари ашкол аҟны иахьа ныҳәоуп, избанзар араҟа иаадыртит аҩбатәи жәларбжьаратәи аӡынтәи ашкол ашықәс арҵаҩы. Иара убас иаарласны иаартхоит алабораториагьы. Ҳара ҳзы ҳаҭыр дууп абри аҩыза арҵаҩцәа, абарҭ аурокқәа ахьымҩаԥырго абраҟа, абри ауада ҿыц аҿы иаарласны иаргьы ныҳәаҵас иааҳартуеит, аха иахьагьы са сзы, ахәыҷқәа рзы даара гәырӷьароуп. Абарҭ ҩымш-ԥшьымш иалагӡаны имҩаԥаҳгалоит асеминарқәа, алекциақәа хышколк рыҩныҵҟа, насгьы аҳәынҭқарратә библиотека аҿы сҳаԥшамҽыша уагьы атеориатә курсқәа мҩаԥыслоит. Аурокқәа анхдыркәша ашьҭахь, актәи абжьаратә школ ашҭаҿы «Ашықәс арҵаҩы» захьӡу апроект алахәылацәеи Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиеи аҵлақәа еиҭарҳаит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, абџьар шьҭыхны ампыҵахалаҩ иҿагылаз рыгәҭа дыҟан Арасаӡыхьтәи арҵаҩы Руслан Ратиа. Иара дрылахәын Мрагыларахьтәи афронт аҿы имҩаԥыргоз ажәыларақәа. Аветеран иԥсҭазаара далҵит шықәсык аԥхьа. Ианашьан агәымшәаразы амедал. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Уаҩышьала иҭынчыз, ахӡыргара бзиа изымбоз, агәымшәара злаз. Абас рхаҿы даанхеит Руслан Ратиа ибзиаӡаны дыздыруаз, ицеибашьуаз иҩызцәа. Иара ихаҿсахьа лаша иахьагьы рыбла ихгылоуп. Очамчыра араион Арасаӡыхь ақыҭан ииз Руслан изҳаит аламыси апатуи змаз аҭаацәараҿы. Иаб Шьашь Ратиа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду далахәын, иан дырҵаҩын. Аҭаацәа ҳәоуеиқәшәала хҩык ахшара рааӡеит. Руслан Шьашь-иԥа рҵаҩыс аус иуан Арасаӡыхьтәи абжьаратә школ аҿы. Аибашьра ианалага, икалам аганахь инышьҭаҵаны, гәыҩбара ҟамҵакәа, иабџьар шьҭыхны, иԥсадгьыл ахьчараз дгылеит ҳәа игәалаиршәоит ицеибашьуаз иҩыза Леон иорден занашьоу Валера Бганба. Руслан еиҳарак ԥсыуа ҵасла, ламысла, патула, абас дара убыс иааӡан, даара аиҳабы, аиҵбы ԥсҭазаараҿы еилыкаара рыман. Абри Руслан иара убраара дҟәанда, аамысҭашәала дааӡан, аамысҭашәала. Ихгьы убыс акәын ишныҟәигоз. Аибашьраҿы ҳахьыҟаз, нас дыҵҟьа дыԥ акәымкәа, иара ишахәҭоз, иахьиоуҳәоз, иахьиуаз, ихгьы иԥсы идеигӡомызт, аҷкәынцәа, абааԥсы, иаҳҵозгьы акы акәын иаҳҵоз, ҳаԥсынра ҭаҳарҭәеит азыҳәа, убри азыҳәа ихгьы иԥсгьы деимгӡеит. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, Арасаӡыхьаа агәыԥ еиҿыркааит. Уи иалахәын 120-ҩык инарзынаԥшуа. Анаҩс дара Дамаск ҳәа изышьҭаз абаталион иалалеит. Арасаӡыхьаа рнаҩс уи иалан Кындыӷаа, Ҭоумышьаа уҳәа Очамчыра араион ақыҭақәа рҟынтәи аибашьцәа. Абаталион командаҟаҵаҩыс даман Кындыӷтәи аибашьҩы Аԥсны афырхаҵа Зорик Чҟәаниа, аштаб еиҳабыс Вадим Ӷәынџьиа, абаталион комиссарс Гари Бганба. Аратәиқәа убри инхо Арасаӡыхь, дара зегьы, аибашьра ианалага, иара Шьашь, Руслан иаб, иаб иашьа, иаб иашьа иԥа, дара ԥшьҩык, усҟан аибашьра даргьы ҿарацәан, аибашьра ицеит, ҩыџьа, Шьашь, Еликәа Ратиа ҳәа, абри аибашьра ианалага, убыс дҳадгылан, ҳахьцоз, ҳахьаауаз, егьи иара нас идыруан, убри аибашьратәы дахысхьан, идыруан, леитенант, старший лейтенант дааит аибашьра ианеилга. Егьи ҩыџьа, урҭ раб иашьаԥацәа ҩыџьа зымааӡеит, убри Шьашь иашьа гәакьа, Володиа ҳәа дыҟан. Уи аибашьра дҭахеит, дахьааз рзымдыруаз, егьи, нас ашьҭахь дырԥшаан, егьин, даара афырхаҵара ҟаҵаны, даара дырдыруа, нас убри ицеибашьуаз абра Аԥсны даан, аиаша азыҳәан, идирдырит убарҭ аратәиқәа, аҷкәын замана, аҷкәын бзиаӡа, аиҳабыс дрыман, егьырҭгьы, урҭ егьи аҷкәынгьы, уи раб иашьаԥагьы убыс. Иҟалалоит аԥсҭазаараҿы еиҳа иуадаҩу аамҭазы арҵаҩы иду аҭакԥхықәра дырны иҵаҩцәа акласс уадаҿы иреиҳәоз ажәақәа аԥсҭазаараҿы иҿырԥштәала ихаҭа ианышьақәирӷәӷәо, ус еиԥш ихаарԥшра илшеит Руслан Ратиа. Аибашьра аналагоз 19 шықәса ихыҵуан. Ҳахьеибашьуаз зегьы ажәылақәа рзы зехьынџьара ус иҟалон, нас ҳара иҳаԥсахуан, асменақәа ҳаԥсахуан, аха асмена, уажәы аибашьра ажәылара аныҟалалак, нас зегь ҳаизон, зегьы убри ажәылара зехьынџьара далахәын. Руслан Раҵиа аибашьра ахы инаркны аҵыхәанӡа дахысит. Ианашьоуп агәымшәараз амедал. Аиааира даԥылеит абри Аӡҩыбжьа, ианнеи Аӡҩыбжьа убра, арҭ Восточный фронт, Западный фронт, Западный фронт ианнеи, убра еиқәшәеит, убра нас дрыцны аграница аҟынӡа убранӡа ицеит. Аибашьра анеилга, Руслан Раҵиа араса ӡыхьҟа дгьежьуеит. Ақыҭатәи ашкол аҿы аусура далагоит. Ашкол хәыҷқәа рызнеишьа дақәшәон, дырзааигәан. Ҳара ҳаибашьраан, сара аибашьра салахәын, мчыла аӡәгьы аповестка ҳаҭаны, аӡәгьы ҳаимышьҭӡеит, ҳара ҳхатә гәаԥхарала ҳцаны иҟаз аҳбон, аринахыс абас ишәаҳарада? Аибашьра аӡбахә шәара шәхаан иҟамлароуп. Руслан Раҵиа иԥсҭазаара далҵит шықәсык аԥхьа. Иара иааԥсара баша имыӡӡеит. Аҭаацәараҿы иаԥиҵаз атрадициақәа ирыцырҵоит ихшази имаҭацәеи. Руслан Шьашьиԥа иҩызцәеи иҭынхацәеи ргәалашәараҿы наунагӡа даанхоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жәабран 24 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, ақәа леиӡом, уахынлеи ашьыжьи ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәа хылоит. Уахынла градуск иҭӡаауеит, ҽынла 5-10 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ. Џьаргьы ишәымган, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.